Bonjour Sarvesh, ça va? Bonjour Shikha, ça va et toi? Ça va très bien. Welcome to another episode of Be You. Aujourd'hui, on va parler de la positivité. Sarvesh, dis-moi un petit coup, qu'est-ce que tu comprends par la positivité? Ben, la positivité, comme le terme l'indique, c'est le contraire de la négativité. Me atann nou poz nou lakestion, kot nou trouv sa? Parski lapozitivite, li partou. Dan nou bann parol, dan nou bann lemosion, dan nou bann aksion, dan nou mindset, dan fason nou existe tou sinpleman. Pou rezime, se dan lavi. Me mintnan, Shikha, twa ki to panse, eski to enn dimoun pozitif? I try to. Parski vi ki nou dan lemond enn tipe, nou attracted bien par lanegativite. Par exanp, nou ouver nou social media lematin, nou trouv media, nou trouv bann, tou sa se bann negative things that can affect us. Par exanp, nou bann external factors. Nou pa kapav kontrole kouma enn dimoun pou react avek nou andeor de kad. Me the way to control the positivity itself is very important. Pou mwa, pou mo kapav kontigne avek mo karyer, avek mo lavi personel, et pozitif, li bien inportan. Twa, mo poz twa enn kestion, kouma to try to get positivity in your life on a daily basis? An zeneral, mwa, seki mo fer, mo fer bann aktivite ki fer mwa plezir, notaman mo bann pastan. Mo bien kontan zwe lagitar, mo kontan okip mo bann lisien, mo bann akwariom. Efektivman, ena boukou zafer ki mo fer, ki boukou dimoun pa kone. Apar travay, biensir, mo ador mo travay, me andeor sa, mo ena boukou bann pastan pou kapav balanse, parski nou pa kapav nek fer bann zafer ki pran zefor, ki pran boukou de input, boukou d'investisman, parski a la fin de la zourne, let imin, li bizin kapav relas li inpe, pou li kapav, si nou kapav dir, le plezir, se inpe lakle de lavi. Voilà, ouais. Par exanp, parski twa, to pe dir mwa, to plis kote to bann hobby. Donk, to swazir bann hobby. Pou mwa, pozitivite, mo gagn li kote self-care ek bann motivational video. Donk, Moris, mo pa konn personn mo kapav ale koze pou gagn motivasion. Donk, mwa, lor YouTube, mo tap motivational video. Lematin, avan mo check mo telefonn, avan mo get mo social media, whatsoever, mo make sure I look at something motivational to start and kick my day off. An mem tan, self-care is very important as a source of positivity in my life. Donk, to pe dir mwa ke lamotivasion, se enn sours de pozitivite dan to lavi. Definitivman. Efektivman, parski si nou get lamotivasion an limem, se seki pous enn dimoun fer kelke soz. Parski parfwa nou dir, nou pa anvi et strese. Me motivasion, se enn stres ki pozitif. Nou get lanbision, se enn stres ki pozitif. Alor, lapozitivite, nou trouv li dan diferan fason. Le mem konsep ki kapav, nou kapav dir, detrir enn dimoun, enn exe de stres, li kapav koz enn burnout, dimoun kapav gagn malad leker, kapav gagn bann anevrism, kot enn lavenn eklate dan servo e tousa. Se le kote negatif, me se kote pozitif, si nou konn fer le stres travay dan nou lavantaz, nou konn montre, dizon, noumem kouma nou kapav servi bann azou dan lavi pou nou kapav gagn sa tigit an plis la, nou gagn sa de pozitif. Me tou depan de kouma nou get li, fason nou panse, e ki bann aksion nou pe pran. Kouma siantifikman, inn prouve par bann psikolog ke the more you worry, your lifespan is less. To dakor avek sa? Toutafe. Parski kan dimoun gagn traka, pou ena tandans fer bann zafer ki pou et nefas a limem. Par exanp, kan dimoun strese, si li pa konn zer so stres, li fini par petet pran bann sibstans ilisit, li kapav manz de manier malsin, li kapav aret so bann aktivite sosial, li kapav fini par pous dimoun ki pe vinn ed li. Ena boukou dot zafer ki li kapav fer san realize, ki pa forseman zafer konsian, me li kapav pe fer li kot li retrouv li dan enn sitiasion bien negatif, e li pa pe gagn ase pozitivite pou li kapav sirviv. E twa ki inn travay avek lapopilasion morisienn boukou plis ki mwa mo'nn travay, e kouma to trouv the positive aspect on people's mindset dan Moris? Dizon ke a Moris, nou ena boukou de negativite ki pa forseman le swa de boukou de personn. Parski par rapor bann zafer ki arive toutotour dan lavi, sakenn ena so sousi personel, me osi kan nou get sousi, li pa zis personel, li osi dan le kolektif toutotour. Wi. Parski lafami, lezami, mem bann etranze, souvan nou dir, nou apel sa the vibe. Kan nou gagn dimoun, parfwa nou finn gagn linpresion ki li strese, ki li negatif. Alor, parfwa, nou kapav pran sa bann vibe la, san ki nou realize. Li inkonsian. E mo panse, Shikha, to kapav dir nou enn tipe plis lor lefe de linkonsian, le sibkonsian, lor kouma dimoun la, finalman, li viv dan so lavi. Parski la, kouma mo redir twa, kouma twa to pe dir mwa, Moris, li, nou surrounded by negativity. E li vre, hein, parski mo trouve ki nou ouver mem, nou trouv pa mal de trik sir media ou mem tel dimoun dir, e nou subconsciously dan nou latet, se ki kan enn dimoun dir nou kelke soz, nou pran sa e nou drag sa along nou lazourne. E mo'nn remarke parmi mo bann anplwaye, mwa mem e mo bann kamarad, se ki si kiksoz inn ariv zot lematin, kikenn inn dir zot kiksoz, subconsciously dan zot latet, zot sarye sa negativite throughout the day. Arive enn moman kot kan kiksoz inn arive, pa dir ou lavi parfe, lavi an roz, pou arive bann ups and downs, me kouma nou carry on ek sa pozitivite la, is sit down and reflect. Efektivman. 5, 4, 3, 2, 1 rule. E se sa ki zoli, anfet. Dan Moris, nou kapav ena boukou zafer negatif toutotour, me bann dimoun anvi et pozitif. Parski bann dimoun, zot kontan sa zwa de viv, sa pozitivite ki ena. Kouma nou dir, dan enn lesiel kot ena boukou niaz gri, kouma sa reyon soley la sorti, se sa ki dimoun kontan isi. Wi. Se vre. Biensir, sa depann lor zot kot zot pe al rod li. Ena so sours ki bon, ena so sours ki inpe mwin bon, ena ki bon pou lasante, dot ki mwin bon pou lasante. E sa, li vinn lor responsabilite de sak personn pou li al ver so pozitivite. Aster ena dimoun zot tousel, zot izole. Zot kapav pena dimoun anver ki zot pou ale. Parfwa, dimoun pa, zot pa gagn akse de zot fami ou zot bann kamarad. On ne sait jamais. E se la ki parfwa zot trouv zot dan enn sitiasion bien inkonfortab. Petet se la kot twa to kapav vinn an ed. E la, e ki mwa mo trouve ki pa mal dimoun mo koze dan Moris, se ki zot put up a fake front for a while. To pe konpran? Zanr, zot pou dir twa, it's okay. Zot suppress zot emosion. Olie attract the positivity, zot suppress zot emosion. E se sa ki koz le stres. Se ki kan to pa pe kapav open up, to pa pe kapav choose the positivity pathway, to zis suppress to bann emosion, to dir, non, li pou korek, lavi se ok, it's fine. E sa, se tre inportan ki to'nn dir. Ki nou apel enn dimoun pozitif? Souvan nou panse enn dimoun pozitif, optimis, se enn dimoun ki nek get pozitivite dan so lavi. Alor ke se pa sa ladefinision. Enn dimoun pozitif, li konn get le pozitif dan tou sitiasion. Mem dan enn zafer ki pa bon, li konn gete kouma sa benefik. Par exanp, meton, si lapli pe tonbe, nou dir, wi, tro boukou lapli, pena soley. Sa, se le kote negatif. Me ena lapli, mo get so kote pozitif, be, sa pe aroz bann plant, e sa pe donn nou delo dan nap freatik. Lamem sitiasion, mo get de fason mo get li. An mem tan, sorry, mo koup twa, an mem tan, mwa, mo trouve ki koumsi, mwa, mo pa get li kouma ke problem. Kan dimoun dir mwa problem, pena nanye ki apel problem. Ena enn solision a tou problem. Donk, se sa kot mo kapav explik bann dimoun dan enn sans ke pena nanye ki inposib lor later. Everything is possible. Need to find the solution and carry forward with it. Mo trouve, like, dimoun dir, ah, enn problem, ah non, pa pou kapav fer, ah non, pa pou kapav fer sa. For what? If you are determined in your mindset ki li pou arive, li pou arive. Si to dir twa non mem, li pou non. Efektivman, lasolision parfwa, nou kapav pena li pou noumem, e se la ki nou bizin rod de led. Vwala. E se la kot bann psikolog kapav ede. E se la kot nou kapav ede. Be you. Be you.